An·chingni chong·mot dilgipa. Hai jinma rakbee, jakpa doke rimchaksona, an·chingni pagipa an·chingni matgrik, Dr. Mukul Sangma. Mitelbea aro sakantinan angni namgipa ia bilsi gitalni namgipa salamko on·chengna kusi ong·bea sakantinan. Very happy and prosperous New Year. Our beloved Didi, we call in Garo Abi, and our Honorable Chief Minister of West Bengal, our beloved Mamata Didi, the chief guest of this wonderful program, and our young and dynamic youth icon, the National General Secretary of AITC, Shri Abhishek Banerjee ji. Our distinguished state in charge, Dr. Manas ji, our distinguished and respected national spokesperson of this AITC and leader of the Rajya Sabha, leader of PP, leader of the Rajya Sabha, Shri Derek O'Brien ji. My friend and my comrade, the President, Meghalaya TMC, Mr. Charles Pyngrope. And all my distinguished comrades, the distinguished official candidates of TMC, distinguished party functionaries of the state and district level, distinguished former MLAs, former MDCs, all my senior colleagues, and all my distinguished friends who have come from far and wide. Angni ka·sara pilak A·chik a·songni nokdok ge·brioni aro Meghalayani dingtang dingtang biaponi sokbagipa ka·sara ka·rimska dilgiparang, ma·gipa pagiparang, nokmarang, sordarrang, loskorrang, skigiparang, Isolni songnokna dangdikeo neng·gipa mondoliko dilgiparang, pilak angni ka·sara songtang noktango donge ia gitalgipa party-na dangdike on·enggipa angni ka·sara ka·rimska dilgiparang, leader, chadambe ripengrang, friends from media, ia nambegipa somoina anga dingtangmancha Isol Jehovako mitelchengna kusi ong·bea. Maina Isolni ka·sachakani dongani gimin an·ching dingtang dingtang ra·bianirangko aro neng·nikanirangko chagronggenchimoba ia nambegipa biapona sokbae an·ching da·al ia January-ni 18 tariko 2023-o dingtangmancha a·dokna chigana ka·sae matgrik gita warachakna, ku·mongna, songirikna ine an·ching iano tom·bana man·aha. Ia gimikan Isolni ka·saani ong·a, uni gimin una rasongko on·a aro uko mitelna. I take this privilege to join my state president in welcoming our chairperson of AITC and the Honorable Chief Minister of West Bengal, our beloved Didi, and also the National General Secretary, Mr. Abhishek Banerjee ji, and all other distinguished leaders of the party. We are all thrilled to have you in our midst. The convergence of multitudes of people, thousands of people to this very place to listen to you, Didi, is the testimony that we all have decided to be part of this great parivar, the Trinamool Congress, the TMC. Da·alo an·ching sakantian ia biapona sokbaaha. Dingtangmancha gamchatbegipa somoirangko ra·e, jakchakgijamiting somoirango, an·ching gimik ia biapona sokbae ia ku·monganiko songgigrikaniko dakram, mesokani, ara an·chingni a·dokna chigana an·chingni gisik ka·tong gimikchi ka·saaniko sakki on·enga. An·chingni a·dok chigako rikanio an·ching bak rengsi donggiparang ong·a ine ma·sianiko aro uno bak ra·na sikaniko mesokenga aro sakki on·enga ine anga bebe ra·a. Ripengrang, an·ching ia indakgipa somoio grongna man·ani gimin anga bilongen kusi ong·bea. Na·simangko mitelna sika. Maina bilsi sasan maiko an·ching ia gitalgipa dolko an·ching rikna ku·monganiko dakaha. An·ching songgigrikaha. Aro na·simang songadam nokanamo donggiparang sakantian kanggare kae, ka·kimchae, kakket ong·e, neng·nikaniko chagronggenchimoba, ra·bianirangko chagronggenchimoba, na·simang gisik nangbee ia dolko rikna gita kam ka·aha, na·simang sakantiko mitela, Isol Jehoba na·simang noktang ge·antinan suakpile chotchanggija patichina. Aro na·simangni ia kenganiko nike, aro gipin an·chingni ka·sagimin noksul songsulrang, ma·drang maharirang, jatni sakanti, noktang ge·antini manderang chanchigen aro jatna aro a·songna ka·sagiparang an·ching baksa ong·na ku·monganiko aro songgigrikaniko dakangkugen ine anga bebe ra·chongmota. Na·simangko mitela. Sokbagijagiparangba songtangtango donge, an·tangtangni gamchatbegipa somoirangko jakkale changa gita, sapa gita, Isolni on·gimin uianiko, ma·sianiko kakket ong·e jakkale ia dolko rikenga, uamangkoba anga mitela. Biaprang chakjawangipao an·ching dingtang dingtang constituency-ni grassroot level-ni dolrangko, ia dilgiparangko, jekon an·ching English-chi the foot soldiers of the party ine agangen. Uamangko an·ching rimbana gita cholko man·jaha, maina biapin chakjawa. Aro da·o an·ching sakantian ong·a, bebe ra·giparang sakantian, noktang ge·antian, dingtangmancha Nokgipako olakkina somoiko ra·e sobarangko ong·atenga. Dingtang dingtang kamrango jakchakgijaniko ong·aniko man·enga. Indiba uamang sakantiko mitela, an·chingni a·songko rikna. Sakantinin a·song donga, an·chingba a·songtang chigatangni nokgiparang, A·chikrang, Khasirang, Jaintiarang. We are so fortunate that we have the land of our own. We are the owners of the land. This is the exclusivity, the beauty of Meghalaya and the people of Meghalaya. Dingtangmancha bil gnange songdong a·chana man·gipa manderang gipin state-o dongtokja ripengrang, na·simang iako uia. Uni giminsa ia a·doktang chigatangko nambate rikna man·na gita an·chingni state-ko dabi dilaha, dabiani ja·mano ia state-ko nambate rikangkuna an·chingni dal·begipa kamrang ong·a, ia bal bojako an·ching chilna nanggiparang ong·a. Uni gimin, dongimin democracy-ni niamo an·ching sorkariko rikna gita an·chingna on·gimin bilrangko an·ching jakkalgen. Aro iko jakkalna skang an·ching ku·monganiko dakgen, songgigrikaniko dakgen, jatko skang done, a·songko skang done. Darangba a·songna bate dal·ja, darangba jatna bate dal·ja. Indiba dongimin niamo democracy pangchake, a·songko rikna na·simangni watatgipa pilak an·chingni ripengrang a·songko rikna dangdike on·na sijokgipa nokkolrangsa ong·a. Rajarangni chasong dongjajok ine anga dapet dapet agan taitaienga. Rajarangko nangnikjae manderangchi manderangoniko manderangna sason ka·na man·na gita ia democracy inggipako ra·gataha. Ia nambatgipa a·songko sason ka·na manderangni nangnika gita manderangni bilo pangchake rikna man·gipa sorkari sason ka·gipana ine agana democracy-ko. Uni gimin ripengrang, ia bil gnangni a·songko rikna, sorkariko riknagipa bilrang na·simango ong·a, an·chingni manderango ong·a. Ia bilko jakkalna an·ching ku·monganiko dakenga, songgigrikaniko dakenga. Uni gimin ia dal·begipa miksonganiko songgigrikaniko dakenganon an·ching dal·begipa ia bal bojako chilna nangenga re·baenggipa election-o. Da·al intango 2:30 bajimango Election Commission press conference-ko ong·atenga, election announce ka·gnok. Election ong·gnok. Uni gimin, da·alo Somoiba krakra, an·chingni ia programo matchotan baksa Election Commissionni notificationba soknok. Ripengrang, chengo rajarangchi sason ka·o dingtang dingtang sinjetanirangko man·a. Rajako namnikjaoba chakchik stape dongna nangana. Sengstapna nangana. Raja sioba sijaoba chakchik stape dongna nangana, namjana. Uni giminsa democracyko nanga ine. Jeon democracy dongja. Democracyko man·na gita dakgrikaha, revolutionan donga. Itihasko poraigiparang ia dingtang dingtang chasongni chasongna skang, bilsi ritchani ritchana skang dakgipa dingtangmancha manderangni bilchi, manderangchi, manderangna sason ka·na sorkariko rikna man·na nanggen ine democracyko ra·bana dakgrikaha. Janggirangko chakaha. Ua daken an·chingni Meghalaya stateko man·na gitaba an·chingni ma·gitcham pagitchamrang bilongen krenge kam ka·a. Uamangna an·ching dingtangmancha gisik gimik, ka·tong gimikchi, gisik ka·tong gimikchi an·ching mitelpilaniko daksimsimna nanga. Aro mitelpilani gitan ia a·songko nambata gadangona rikangna gita an·chingni daitorang ong·a. Ripengrang, re·anggimin bilsi 5-o maidakgipa sorkariko man·aha an·ching gimikan uia. Namgipama, namgijagipama? Sorkariko dilgiparang kakket ong·e an·tangtangni ku·chakanirangko chu·sokatahama? Bichal ka·ani somoi ong·aha. Chu·sokataniko dakgija, da·o sorkariko sason ka·na gita manderangko mikbokate, manderangko tangkachi, paisachi bree sorkariko rikna gita kam ka·na jotton ka·enga. Ripengrang, an·chingni a·dok chigako sason ka·na sorkariko rikani bilde manderangkosa niangana. An·chingo, an·ching jinmao. Uni gimin maidakgipa sorkariko rikgen, ian dal·begipa an·tangtangko sing·e, saksa sakgipinko sing·e, ku·monggrikani kam ong·enga. Da·alo sorkari je sorkarian, aiwa Delhioni remote control ka·ako man·e, Delhi jeko agana, BJP-ni dilgiparang jeko agana uko dakgipa sorkariko rikgenma? Ma, jatna chanchie, jatko mikkango done, warachakgipa, matgrik gita krenge warachakna man·gipa sorkariko rikgen? Maidakgipa sorkariko rikna sienga an·chingara? Warachakna, dakgrikna, milamcha sepicha ong·ja, silaicha, barutcha ong·ja indiba, ku·mongani bilsi. Uni giminsa, nikaha na·simang, maidake ia border issue-o, Assamni agana gita, a·doktang chigatangni nokgipa ong·giparangni songdonggipa, atchakgipa a·ako Assamna on·atako nikaha. Maini gimin ong·a, remote control government ong·ani gimin ong·a. 1850-na bate bigarangko Assamna on·ataha. Iarangko ra·bapilna nanggen. Aiwa nang·ni bimahalo donggipa manderangni a·ako dingtang dingtang niamrangko dake sorkari ra·sekna jotton ka·enga. Ma·gitcham pagitchamni a·dok chigako man·rike songdong a·chakgipa manderangko songgri nokgri ong·atna sikenga. Dakgrikjawama, chelchakjawama, A·chik nokdangrangna, A·chik an·chingni nangrikrikbani agan an·ching A·chikrangde. Ma·drang maharini gita, songsul noksulni gita, jatni gita. Uni gimin ia warachakaniko an·chingni ku·mongani bilsi niamrangko dake an·ching warachaka. Da·sio agangimin gita, silchi darichi ong·ja, silaichi baruchi ong·ja. Indiba sorkariko change ka·e, manderangni nangrika gita, manderangni nangrikako ma·sie, ning·tue, rongjrie, chanchie rikgipa sorkariko an·ching rikna nanggen. Budeparangni buchumarangni dukko ma·sirimbo. Chadamberangni dingtangmancha janggi tangna cholko man·na gita ma·ringe donganiko an·ching nikatenga. Maidake chabokako man·aha. Maidake uamangni chol donggipako botchi chotataha, ia gimikkon an·ching nikaha. Uni gimin an·chingni chadamberangna, an·chingni ma·giparangna, an·chingni kangalrangna, an·chingni bading chewale cha·giparangna, dal·na chuna sikgiparangna, nama gadango poraie niksenggipa ong·na, jatko niksengatna, ma·a-pana rasongko ra·bana man·na gita, namgipa gadango poraina dakchakna man·na gita, sagipa jonggiparangna maming neng·nika gri nama sanani bananirangko on·na, bajar kima cha·na, wa·achi arak ina man·gipa ramarangko tarina, ia gimik an·chingni kam ong·a. Maina an·chingni kam ong·ana, maina an·chingni rikgipa sorkarini kam ong·a. Uni gimin an·chingchi, an·chingna dangdike on·gipa sorkarini kam ong·a. Uni gimin kakket ong·gipa sorkariko rikna, kakket ong·gipa dilgiparangchi an·chingni jatna kakket ong·e kam ka·na. Hai an·ching ia nokdang dal·begipani memberrangni sakanti baksa an·ching ku·mongna. Gipin dolrang donga, UDP, NPP, BJP, dingtang dingtang political party-rang donga, Congress-rang donga. Indiba sakantian ia party donggiparang jatna, a·songna ka·sae, maikoba dakna man·genkon inesa political party-o bakrimaniko dakenga. Indiba jensalo uamang nikaha, nikani ja·mano mikkri gita, knani ja·mano nadok gita an·ching A·chikrang donggenma? Ripengrang, uni gimin jatna kakket ong·enganode, nikenganode, knaenganode, an·ching mikrake, an·ching matgrik gita hai, an·ching ku·mongna, matgrik saksanchi dakringode amjawa, an·ching jinmani bilko done, an·ching jinman matgrik ong·na. Ian angni songgigipani. A·song rikgen, jatna kakket ong·e kam ka·gen. An·ching ia dikdiksa somoio, an·chingni ia Trinamool Congress, BJP baksa dakgrikako an·ching nikaha. Yesterday, after midnight, I was looking at one of the video clips that was sent to my mobile. So, this was a press conference Congress Committee, Mr. Vincent Pala. And he said one thing. After listening to that, I also had, I couldn't help, but I had quietly had a laughter. He said that Meghalaya-o a·kangengana BJP. BJP gride darangba government rikna man·jawa, ine. Uni gimin mejalo Congress-ni president, state-ni president Vincent Pala aganenga. BJP apsan daken West Bengal-oba aganachim ine. BJP has had a tall claim. They had the audacity to claim in West Bengal that nobody else but BJP shall form the government. And they shall decimate the TMC. Tall claims. But under the dynamic leadership of our beloved leader, our Didi, rather BJP was decimated. So if Trinamool Congress has been able to decimate BJP in West Bengal, so also the people of Meghalaya will decimate BJP under the guidance and under the banner, under the flag of TMC. This is what Vincent Pala has said, whether inadvertently or wrongly or rightly, but that is the truth. Truth prevails. Gimikan nikahaba, gimikan knahaba. Minister donggipa gimik, Prime Minister, Home Minister, ja joto Union Minister, Chief Minister donggipa gimik, helicopter-o bile bile, ada surango bile bile, campaign ka·jok niatode aiao bebera·jokon nei dongjanajokakon Trinamool Congress-de nimna. Ai, ba, chi chanet manide dongan dongjajokai. Uni gimin ian TMC, the only party which can take on the might of the BJP. Bebera·man a·song. BJP-ko dakgrikna gipin party-rangko dakgrikna bilakbatgipa party India gimiko aro Meghalaya TMC-na agre dongja. Bebera·ma ra·ja. Bebera·ma ra·ja. Ra·ode an·ching hai matgrik gita dakgrikna ku·mongna chadengbo. Hai gimik chadengna an·ching. Hai gimik chadengna an·ching. We will start this new journey to give whatever is deserving for our beloved people. Mitela, thank you. Mitela, an·ching apsan dake ia re·baenggipa election-o an·chingni bilko done an·ching dakgrikgen, Meghalayana manderangna ka·sagipa sorkariko kangalrangna, me·chikmarangna, ba·giparangna, nokdangni kakket ong·e kam ka·gipa sorkariko rikgen. Corruption-ko dakgrikgen, we will take corruption head on. We will ensure that every naya paisa that comes to the coffer of the government reaches everybody's household. We will ensure that every naya paisa that comes to the coffer of the state, tangka paisa sorkarini sundukona sokbagipa gimikko an·chingni dedrangna, an·chingni ma·giparangna, an·chingni development-na jakkalgen. Manderangni namgnina jakkalgen. A·songko niksengatna jakkalgen. Dakna sikengama na·simang a·song tangna, songtang noktangna ka·sagiparang. Hai ku·mongrimbo, UDP-o donggiparang, BJP-o donggiparang, NPP-o donggiparang, re·barimbo, gambo, gimikkon, let us all unite, because we belong to this beautiful state, and nobody else loves this state better than us. An·chingna bate a·songna a·dokna chigana ka·sagipa dongja. Uni gimin an·ching ka·sagiparang, a·dokna chigana ka·sagiparang, dedrangna ka·sagiparang, su·drana chanchigiparang, a·songko name rikna, Ambino intango an·chingni dedrang su·drang mikchi ong·e janggi tangjachina. Ambino intango an·chingni dedrang a·gri chigri ong·jachina. A·gri chigri ong·jachina no District Council-ni obostako niatbo. Bilsi 3 ong·jok, District Council beton on·na man·ja. Bilsi 3 ong·jok. Maming District Council-ni obosta namgijako an·ching nikenga. District Council bon·jokode, mai ong·gen? District Council-ko bon·atna pa·sike tangka on·jaenga. Ian anga aganatenga. Mikrakrimbo. District Council bon·jokode, a·dok chiga bon·gen. A·king bon·gen, uni gimin iarangko ripengna Trinamool Congress an·ching, Trinamool Congress an·ching ku·mongjade man·jawa. Ripengrang, uni gimin ku·mongbo. My card, we card inggiparangde gimikan empowerment. Je dakode ia da·sio agangimin sorkarini sindukona sokbagipa tangkani namgniko an·chingni songo songdonggipa an·chingni ka·sagimin nokrang ge·anina sokate empowerment, economic transformation to create a vibrant, prosperous and strong Meghalaya. Ripengrang mittelbea, da·o an·ching an·chingni didini agananiko knagen, na·simang ku·monge, hai an·ching sakantian, an·chingni jatko dondrimna, an·chingni ku·monganiko bilakatna kakket ong·e an·ching re·mikkangna, issue-rang bang·en donga, neng·nikanirang bang·en donga, rama jal·angni katta donga, ia re·bagipa ramako nikenga, 2017-o sanction ong·gipa rama, da·onaba matchotkujaenga. Mikgri ong·ja an·ching, nagok ong·ja an·ching. A·chikrang, do·bok ong·ja, matchu ong·ja, an·chingko brena man·jawani anga pangnan aganoa. Krengbo, an·chingni ku·mongani bilchi, an·ching gital sorkariko rikgen. Be the change yourself. Sakantian. Dakon mitela, an·chingni A·chik a·song tangbangchina, Meghalaya tangbangchina, na·simang re·bagipa sakantian, bil gnange re·angpile ia party-ko dingtangmancha ja·dilsoatna kam ka·bo, an·ching chegiparang ong·gen, na·simang sakantian matgrik gita an·ching dakgrikgen. Pilakon mitela, Isol Jehovah sakantinan suakpile patichina, jai Hind.